No peb noj ntses phooj ywg. Tias pom xeeb hais tsis mus li. Nej nyob tag kuv hais tias noj pom xeeb noj mas qaug ib hnub no cas. Cas tsis mus na. No peb mus noj nqaij ntses hnub no. Noj ntses. Tus no tus yawm txiv coj peb mus noj nqaij ntses. Qhov kim niam me noj nqaij ntses. Cas lawv tsis kam muab kuv. Tis nyab. Mus noj ntses. Tau los ntshe peb tsis paub mus pab. Peb mus peb los. No peb noj ntses lom zem thiab hnub no. No mas tsis mus nrad nyob nram no. Noj ntses. Lawv cov dos no zoo thiab ntsim peb, peb de cov dos no mus noj. Zoo thiab. Cov teb vaj zaub no. Twb muaj ib lub no ne. Lub no. Lub no Theej Txiv, lub no zoo thiab no. Tsis zoo thiab, tsev zoo zoo no. Ub, ho lawv tsev no zoo zoo nyob thiab. Vaj tsev tej no zoo zoo nyob xim. Ntau ntses, ntau ntses. Peb mam laj qau. Zoo nraug thiab tus no, muaj poj niam tus no. Tus no peb noj ntses no. Ib chim mas nej mus mam mus qhib hauv kuv lub maiv saib peb qhov no yog kis niam, ib qho kis niam zoo tshaj plaws. Hais dua, hais dua, hais dua, hais dua. Tij laug hais dua. Kawg npas kawg tw. Mas hlob muaj peb cov no txhob txhawj mus txog peb mus nqis tes ua ntej ntag. Li ntawd ntag. Ab kwm pab ab kwm, pab koj mus txog peb xub thuav ntag ho. Nej noj cov luaj luaj phiab mas kuv noj cov luaj rawg xwb kuv na. Cov luaj phiab mas mas zais, cov luaj rawg mas mas ntev tej mas. Tsuas txiv tias ib leeg tso luag mas txiv cov laus thiaj muaj ib leeg ib khub na. Peb noj ntses hnub no. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, hnub no peb mus noj ntses ua ke. Lom zem thiab kawg npas. No peb tuaj noj lub pas ntses no. Tus choj no peb cov hau npias ntev no tuaj cov ntsis poob coj. No na, no peb tuaj noj pas ntses no. Ib ntsis peb mus haus npias pem lub tsev pem. Txawm kav noj txawm kav haus hnub no. Ib ntsis peb tshuav cov no rauv. Hnub no peb haus npias, peb tuaj haus npias no. Lom zem thiab. Tus no txiv ntxawm, tus no muaj nyiaj thiab tus no. Tus no tij laug, peb haus npias ua ke no. Zoo siab tshaj plaws hnub no. No zoo siab tshaj plaws, kuv coj peb mus saib lub tsev, ib ntsis peb yuav mus zaum no kom nws puv nkaus no. Yog thaum twg peb qaug no leej twg xav da dej peb mus da hauv no na. No na, zoo siab thiab no. Qhov no, no yog ib tais cawv, no yog ib kem npias na. Puas txob me ceev tej, kuv coj peb mus saib no. Tej no yog peb tej kua txob me ceev tej no. Kua txob tej no na. Hnub no yog leej twg muaj siab tiag mas nqis tes lawm hnub no na. No na. No na, nyiaj ntau thiab no. Tus txiv ntxawm no muab 10 txhiab peb noj na tus no. Ho tus pem no, tus hluas zog pem no, nws tus yawm txiv tseem muab 5 txhiab peb noj mas hnub no peb noj 15 txhiab peb cas qaug hnub no. Peb noj tag 15 txhiab kuv tias peb pw pem no peb nyob pem no. Ntawm no lub pas ntses no zoo no tab, muaj pas ntses tshaj plaws lawm, ib hnub lom zem tshaj plaws. Tus tuaj txog puag nram no, tus no, tus thawj muab ntses peb noj tus no. Lom zem tshaj plaws no. Lub tsev peb haus npias ib ntsis lub no peb leej twg qaug npias leej twg sov sov leej twg da dej no. Lom zem tshaj plaws na. Ib ntxhais. Muaj kab mob thiab hnub no peb tus tswv haus cawv haus npias ib hnub, txhob khwv khwv nyiaj thiab, tej nyiaj khwv puag thaum 2013 14 los hnub no muab noj kom tas huv thiaj tsim nyog qhov peb khwv khwv nyiaj. Tshuav cov no mas ib ntsis mas lob loj vag tej noj huv no. Lom zem thiab, lom zem thiab, lawv cov hluas no tab tom nqis tes yuav txhom ntses peb noj na. Kuv qhov video no mas yog nyob tas ib tiam neej lawm, hnub yog leej twg los laus mus qhib saib peb saib tseem nco qab txog no. Lawv puag nram no, lawv tseem nyob puag nram no. Lawv npaj yuav mus pas dej tab no them. Puag nrad cov no. Puag nram no lawv cov no yuav nqis tes mus muab ntses peb noj. Muaj ntses thiab. Lub pas ntses peb tuaj noj no yog ib tug tij laug no yog ib tug poj niam no, nws yawm txiv lub pas ntses no. Siab zoo thiab siab dawb tshaj plaws tuaj cia peb tuaj noj pas ntses no. Noj peb noj tab peb haus qaug no, noj thiab haus qaug. Kev lom zem ces tsuas yog muaj tsawg tsawg zaus thiaj tau noj ib zaug no ces hnub no txawm kav noj haus kom qaug hnub no. Ib leeg nto xya yim poom npias ib kem ces haus qaug hnub no. Haus qaug cas tag kis mam tiv tom qab tsis lig. Bắt đầu múa nè. Tub hluas na, rau siab siv zog. Tam sim no lawv mus hauv pas dej na, tus mus cab Hmoob no thiab tus kwv mus pas dej no. Mus pas dej npab rau mus txhom ntses peb noj na. Pas dej tsis txob them. Kuj tsis txob them thiab, kuj bình thường xwb. Lawv tab tom cab Hmoob na. Tus tub hluas no tus tsis tau muaj poj niam, ho cov nram no ces tshuav ib tug thiaj tsis tau muaj poj niam xwb, cov puav leej muaj poj niam tas cov. Hnub no peb tus yawm txiv kuj zoo siab thiab, kuj coj peb tuaj noj ntses hauv lub pas dej no. Ub no ces nws lub pas ntses thiab nws tus vauv ces kuj yog tus vauv tsev ces nws kuj coj peb tuaj noj thiab. Tus yawm txiv no tseem mus yuav, tus no tseem, tus yawm txiv no nws tseem mus yuav npias tuaj peb haus thiab no thiab. Twb yuav tau ob kem npias nyob ntawm no lawm, ob kem npias uas tus txiv ntxawm yuav. Peb mas ob kem no thiab. Hnub no tus txiv ntxawm tseem muab nyiaj peb yuav 10 triệu peb yuav npias haus thiab tseem muab, tus yawm txiv tseem hais kiag tias muab 5 triệu peb yuav noj hnub no kom tas no mas ntau them na, peb txawm kav noj txawm kav haus hnub no, txawm kav haus qaug. Ib sim neej tsuas yog muaj ib sim xwb ces yus tsuas nco no kuv muab cia rau peb sawv daws tau saib. Ces peb sawv daws tau saib na, saib na hnub no na. Nyob zoo na, tam sim no lawv tab tom txhom ntses no. Hais lo lus rau hauv no tus kwv, hais lo lus rau hauv no kuv tau tso hauv huab cua kom peb sawv daws tau hnov tau paub seb. Hais lo lus no qhia npe thiab qhia ua cas hnub no peb ho tuaj noj nqaij ntses no. Nyob zoo na kwv tij phooj ywg txhua tus, hnub no peb cov kwv tij tuaj noj ntses ua ke na. Zoo siab tshaj plaws, tab sis mas dej txias tas tas li, muaj ib tug kam nqis li. Zoo siab, zoo siab na. Ua tsaug koj tus ua kwv uas no no tab koj tseem mus nqis pas dej rau peb sawv daws tau noj ntses na. No na, tus yawm yij txawj txhom ntses tshaj plaws tus no ib ntsis nws mam za tais. Zoo nrag them. Vauv nqis tes mas vauv cas tseem cia yawm txiv mus thiab. No peb tuaj noj ntses. Lom zem thiab. Peb mas laj qaug. Seb tias, sab thiab. Koj na, npau ib dau. Npau muag thawj kav tsab puas yog? Npau tsis tau tuaj puas yog? Sawv daws nqes, tsis tau hauj lwm. Neb txhob tawm muab nqa mus puag pem ko mas, neb tso ntawm no los ze ze tim no mas. Neb pub rub los. No, hnub no pam xeeb nyob ib hnub nyob ib hnub no. Txhob hais lus dab tsi ntau. Npaum tshiab mas no no npaum tshiab ntaus ntses thiaj li ntag. Npaum tshiab yog. Peb kawm tau noj nqaij ntses loj, koj saib tej tus no tsis kam nqis li. Cov npawg no, ob tug no yog txiv tub zoo nraug them zoo tsis zoo yam. Tau ntses no. Peb ua neej tes tsuas yog muaj ib tiam kuv kuaj zaum no peb sawv daws tau saib no. Lwm hnub peb los laus peb tau saib kuv cov no lom zem thiab no. Tau ntses pem no na, kuv khaws ntses no kuv na. Ua kav tsua loj tshaj yog tus yog. No na yom, tau ob tug ntses nyob no na, tau ob tug ntses nyob no. Vauv tshiab ntawd vam tsis nthuav li, txaj muag rau yawm txiv vauv tshiab. Tau tus ntses no, tus vauv yog tus nyob no vauv na. Vauv hais lo lus rau yawm txiv vauv. Hais lo lus rau yawm txiv thiaj muaj lub suab luag. Ntau vaj tau mas hais, hais. Zoo siab na. Tsum koj tus tij laug muaj dag muaj zog. Tsis nco qab nqa lub thoob tuaj na, tab tsis ua cas. Tej zaum nram nrad muaj ib tug. Siab no kuv, peb mam ho qaug no, kwv tij neej tsa lom zem them. Nco qab nqa lub thoob tuaj yom. Tab kav chawj. Ntses kav tsua loj kawg, kav tsua no tsis tau mas tias mas noj qab them kav tsua tsis tau phais li. Lom zem them no coob them. Niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws tseem zaum puag tim no. Nco qab nqa lub thoob tuaj peb. Pam nco lus tej no. Tus vauv, vauv mas ib tug nram hav thiab vauv. Vauv cuam los pem no vauv. Yim Yij twb yog tus txawj ne mus Yim Yij. Tuaj nrog peb ua si no na. Hais vauv txawj na. Nrog peb ua si no ib chim na. Yawm txiv nquag them yawm txiv rov tawm peb nte. Yij mus Yij. Cov neeg noj ntses laj muas ib txwm mus. Sua nab qhwv, neb sua zos, neb sua kom ua los ze pem no kom ua nqaim kom dab tsav muab vas ntaus thiaj mas tus loj. Txhob tsa Hmoob a, txhob tsa Hmoob a, tsa Hmoob nws khiav tawm a. Neb muab swb, neb sua ib tog tim ko los ze ze ntawd ne. Neb maj mam sua tim ko los ze ze ntawm no. Dab kwm koj los tuaj koj qhov kawg mas koj mus nyob tom plawv ko ntses dim tim no tas los. Ib kob ntsis Hmoob piav lawm. Neb kwv sua los ze ze tab qhov tim no mas neb koj los tsuas tsuas kom los kawg ntug mas koj tab neb qhov neb rub kom ti nkaus ntug ne. Mas na koj los. Muaj ntses heev, muaj ntses heev yom. Neb tsis rub ti ntug mas tsis tau nqhis. Neb sua tim no los kom ze ze tab neb sua ze ze ne. Dab kwm koj kwv los sua koj lub Hmoob nkawd ntes nkawd. Ua neb tseg ntug neb tseg ntug tau ne. Kawg ntug. Koj tso kawg nkaus koj rub tsuas los ti nkaus pem no ne. Vauv, Vauv qhwv, koj rub los pem no. Los pem no, los pem no. Zoo siab na, ua yawm txiv mas siab zoo li no. Ua yawm txiv nyob siab zoo li no, tsis muaj twg zoo tshaj ntxiv. Kwv tij neej tsa sawv daws, kwv tij neej tsa sawv daws tuaj noj ntses tab zoo siab npaum no. Tsis muaj tej tus zoo yawm txiv zoo tshaj no ntxiv. Rau taw ntev tej no zoo tshaj plaws. Kuv tej tiam neej no yawm txiv mas siab zoo npaum no xwb, tsis muaj twg yawm txiv siab zoo tshaj npaum. Kwv tij neej tsa sawv daws tuaj noj ntses no zoo siab tshaj plaws, tsis muaj yam dab tsi pom tau. Zoo siab tshaj plaws. Zoo siab them. Hnub no peb mas kawg noj thiab kawg haus qaug. Vauv nyob tsev puag pem no, vauv yawm txiv muab vas rau vauv, vauv noj vauv ntaus vauv npaum ntawd rau. Diam thiab cov taws ntau rau rau kom muaj ncaig. Muaj them pab ntses. Tiam neej nyob yawm txiv zoo siab zoo npaum no rau xwb, tsis muaj twg twg zoo tshaj. No lawv zoo npaum no, npaum no rau xwb. Lub pas ntses no kuj loj kawg thiab, yawm txiv muaj nyiaj yawm txiv yuav tau ntses tej ntau them noj tsis tas li. Siab them, muaj nyiaj muaj txiaj noj no ntau them. Koj kawm lab pes tsawg lawm? Kawm lab rau na. Kheev hlob loj li. Mas tus loj, mas tus loj. Los yog no, no no ciaj no tuag lawm kuj nqis tau hauv vas ntses. Peb mas laj qaug no, peb laj qaug, muaj ntses tiag tiag. Lom zem thiab muaj ntses tiag tiag. Tsis tau dim, tsis tau dim, tsis tau dim. Cov no ib co ntses ntau ntau, ib co ntses loj no, ib co kav tsuas loj. Cov loj koj cia tsis siav. Cov loj koj cia tsis siav, noj cov me me lub caj npab. Noj cov yam no thiaj qab them. Cov no mas haj cav ci peb noj mas laj qaug no. Noj peb laj qaug. Cov loj, tas ib hais cov loj ib khob no. Muaj ntses them no, ib co ntses loj yam no. Cas kuv twb kuaj kuaj tab cas tsis pom ntses li tas xyov. Cov ntses loj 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 na. Ib lub pas ntses nro nro nyob no thiab tiag. No kuj muaj thiab. Txaus noj. Ntses qaug thiab tsis siav kuj noj. Loj kav tsua, loj kawg kav tsua no. Yog, tej nce cov kav tsua ib yam nws kheev hlob heev sub. Kuv tias tus no mas fiv, tus no mas noj tsis tau qab thiab. Kab me. Nws muab xais.